first day of my life was the day that you let me go. It was a blessing in disguise. Now I see that I'm beautiful, 'cause all we ever did was fight. We were so dysfunctional. Zalahy antegna tarangan'olo vola tsisy ke 10,000 ty amposintegna sa mbo andefitra ny tegna ty chauffeur ty mbo avy an-tanàgna agny. Fangalana ko ni zuma fa fulu bulan ne kila ni konsuli wa ali baba não podia levar tu será mandar vola tu não malaca não Ha? Anjary vola? baba não via malaca Zagnary valavitry faty andreo andava ke. io baba izy malaka não izy famboaka job io job io ty volaniko samy mene fa ty le job azahoanao vola araha maso tsara edy e alatsako le job igny job kely valera baba araha ty maso volaniko tsara fa mena ty koa mbala mena izy ambany io baba aia tany nasiako job amin'ny fotoagna izy io ty la tsaiko baba fa io tsy hafa ndraiky koron-drozo niano nimy fa rekireky anao baba raha fa namosa tegna beto igny zay laba 10,000 mitombo 10,000 regninao zay la zy baba e vaky fatagna baba zalahy io koaritsika amizay edy zay ty mena anao tsy nahazo vola fa ty job kely valera tadiavitsika Izy to karaha job akao fatikina romena nagnino baratiny vola romena ma anao tsy nagnaramaso tsara anao baba ke la magnaramaso tsara koa no waza teo kone lavaka sofinao ma tsy mitandregny anareo mbarako nanjara anareo zala vola etantanantegna koa roso azoko job tsy manjary karaha tsisy polisy miasa amy tanàgna ty zala ino hevitry iza journée foiky mbola tsara chef oe karakory tsy aiky agnontany journée aminao ato chef ô tsy mbo misy aminao ato ay triari agny tobilavdy taxi ambiasa ngayama tsy moery zalahy hentigna anao aby jiaby ty zala io zala magnefa e zay tsy problème chauffeur bon ko karaha zay midiry edy basy anao ambiasa tsara eky zangala volanao chauffeur entegna nakaraka tova io chauffeur zay mekimeky manafandengala vola iny ka tsara navy tsika zio manjary tareky misy ino mari volanaka 100,000 aminazy agny entigna igny ladokony eo agnano andengala vola betibetiky ziska zio tsara navy izo maraha karaha zegny ambesa mamane livandravandra io koa mamagnangy mamane aia manao olo zalasetry mitady anao ambadika ya karaha ty misy raha zio ty mety anjariagna vola maventiventy ke ameza 100,000 hely kony ya 100,000 atao ino koa vazo misy business tsakatsaka mety azahoagna vola ke anao boka zefo isan'andro business zefo tsara hitako raha nazonao aminazy vola tsika folany anao kaza mankaraha zegny edy araiky ty tsy hafany eky indray eto za mizaha azonao aminazy zegny edy ty tsy hafany araiky ty ty mahita rahalahy io ndengala lastiva enao izy ela tsy fanojy madamo nany nilogno akoa kakabe
Ia. Akorke. Tandrema fa misy raha mora vaky e. Samba nanazo raha babanay. Za fa nagnambara taminao kony teo e. Za mamelogno anao tsy mila boanevoko. Hazala, sofera ndesinay matigana kama ha karaha nisy raha lahinao nangala izy taminaka tary. raha lako ha entigana kaza la bois sofera ma za tsy magneky e no ampifeko zay raha ataonao taova zala raha lahinao nangala izy taminaka tary e. nagnino tsy agnefa iko karaha zay zala mifanjaka amifarahantsika tigna sofera e ambara somasoma valeur agnatin'izy io valerany 4 millions akotro robe mariage baka io amizay ravaka volamena isantariny tsy taritaritaritariny madiniky malabisy fo aminany io anao raha makadala za sofera ha alofo za ha anao zala mba moramora atao feky raha fandaminatsika aminazy igny e. anao foboka ty setrambogny teo izy koa karaha zegny 4 millions akafa tsy poza ty ma atsika samy miala za mangavy aminao fa 2 millions fa misy aminaka e. 2 millions izy koa 2 millions sofera zay tsy hainiko fandaminana aminaka zegny afaragna atsika niany koa agnafo e zafady zala frère fa mba leva 2 millions naka ty e. azafadinao zay mamavaka 2 millions naka maty agny za zala fa tsy iseky avako amety edy baka zay zala eo tsy solandery fotoagna aminao io tsisy politika Madagasikara va tsy diko rô agnabo vataka tapako e bénéfice la bénéfice va karaha ty 4 millions vantagna eky ndraiky ty e ya tapany alafoko tapa rasaiko io ka tsarako toeragna ya lambany mariage fa oreko ke tonga de mariage ya kotro igny la tsara fiaigna mamane aia manao ya ya zao izy e amientagna anazy igny ka io feky ry baba ndraiky ry mama va atao baka Tananarivo za misy raha marimarina so mantsegny volamena zegny zay fa raha volaniko aminao avitra atsika io e volaniko e malakilaky eky mamane uvagnony eky raha ty e Mama papa mba hievina antinao voavy abaka Antananarivo e maromaro andesiny ao ya zay avy zay idoko hanambotroko hily mba atao kaboka hily fa ravinato izy navy mba mariky antegna mba ravoravo e mbala tsara baba tsara nantsika koe tsy nino antony kahignanareo fa za io baka Antananarivo ke nitonga karazany hentagna maro misy somisomizy fanako mama misy semizy na lambalambantsaiky an-tanàna eto sasany aminazy io alafoko mba tiako tapany mba zarizaraigny amitsika eto pare zegny e salovanaka tero fa matriatriaka ravoravo ko za zegny e ary nankanjonaka ty koa ny fanatriatriaka ko e tsingore ndeso tidy lamaka ary ako karaha tsara ny voneny ry tsingoro izy io ma raha tsy vonegny moa satry vahagna raha ty e na fidohantsaiky aby reo io fogna tsy vahagna raha nareo bogno ba miala eky baka na izagna raha ty ato efa tsisy amindreo tsaiky ty zala
moa Ravina tosakinao araka ny fandraisako anao tsy nagnandra karaha ty navadiko nasaky toragna azala dade tsongory dade tsongory dade tsongory dade tsongory baka amin'ny adalagnanao fojonao miala dade tsongory dade tsongory dade tsongory azala